Membru Parlamentu Nasionál sei resesu ba tinan 2022, hahú iha loron 15 fulan Jullu to'o loron 14 fulan Setembru. Maibé servisu Komisaun Permanente kontinua la'o. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres ba jornalista iha Parlamentu kuarta ne'e. Nia dehan bankada sira sei iha loron ida no rua tan atu aprezenta sira-nia membru ne'ebé mak atu hola parte iha Komisaun Permanente. Tanba loron 15 fulan Jullu ne'e hahú resesu. To'o dia 14 de setembro. Karik durante resesu deputadu na'in hira sei envolve iha ekipa Komisaun Permanente iha Parlamentu Nasionál? 31 ka 32 ka. Nia sei buka vise sekretáriu meza Parlamentu? Não, meza ne'e ne'ebé sei. Komisaun Permanente troka de'it mak be sekretáriu. Sekretária ka sekretáriu. Dirijente Parlamentu Nasionál ne'e informa kona-ba estrutura meza Parlamentu Nasionál ne'e la troka, maibé iha Komisaun Permanente, úniku troka de'it mak sekretáriu. Nune'e mós xefe bankada CNRT Duarte Nunes hateten, sira husi CNRT iha deputadu na'in 21, atu tama ba resesu ne'e sira halo rutina. Ami komu 21 pessoas, sé maka tama rezerva, tinan oin tama efetivu. Ne'ebé ami-nia fasil ona, la iha ema ida protesta. Signifika hatama tiha ona ba iha meza Parlamentu Nasionál? Tama ona, tama. Na'in hira ka deputadu? Portantu, ami 21, ami fahe ba rua. Sin. Balu 10, 11. 11. Entaun, ida-ne'e mak sei akontese. Entaun, uluk sira ne'ebé ke tama ona, pasa rezerva, sabe, suplentes, sira seluk tama. Tama. Tuir nia, sira-nia lista hatama ona iha meza, i husi deputadu na'in 21 ne'e, fahe ba rua ne'ebé tinan kotuk sira balu envolve ona, iha tinan ida-ne'e ne'ebé seidauk envolve mak tama fali. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.